Сейчас еще кшкентай бупинал, кен искаш бедиш, джен айнал, кен кен шаланым. Хош килдим айналдым мен, Қалай босандың? Жақсы. Өзі босанды ғой, сұрамаппызда ғой. Өзі босанды ғой енді. Асияған айтты ма? Сұрамаппын да өйін. Кетті. Молодец. Өмірімнің жалғасы, көзімнің қарашығы, маңдайдағы жұлдызым, құндызым. Маңдайдағы жұлдызым, құндызым. Өмірім, жүрегім, панам менің. Әй, дабырламай сұртқа шығындар. Оятасындар түремді. Әкелі балалы болып, отырып, үйге үйренсін. А, қош келдің, жүрегім. Нау енді сенің түрім. Асқар, қайда қашып бара жатырсың? Әкелі балалы деді ғой, әлде сол сөзге сен қатысың жоқ па? Мектепте балалар күтіп отырады, барып дайындықтарын тексеріп келуім керек. Сонда өзгенің баласы өзіңнің балаңнан артық болып тұр ма? Ай, Асқар, жылдан барды тез кел. Бір аяғың анда, бір аяғың мұнда. Ай, Асылым екеуміз саған жарты сағат уақыт береміз. Е, Асылым? Әйінлерің бауы беріп болсын. Не ма? Аға, қош келдің. Қалай жылды? Қалайсыңдар? Шүкір. Қош келдіңдер. Аға, сәлем беріп қайдаға. Әй, қалайсыңдар. Не ма? Ассалам алейк. Өй, қош, қалайсың? Ха, алейк, мәссәлем. Қалың қалай? Жақсы, шүкір Аллада. Осы үйдің ұрпағын жалғастыратын адам кеп қойған ба? Әрине, сен қылышың сүйретіп келеміз. Әй, тұра тұрш. Қылышың сүйретіп келеміз жоқ, төсеге салып қыр рәті қалды. Ха, солай ма? Жақсы, бригадир мырза. Шайтандар бұны далай, не? Я-я. Кенге барып білейін. Әй, қылыш, айтшы адамды үздіктірме, не бол? Ассалам Қылыш, енді не жаңалық бар? Айсара, Айсара, бағанағы сорпа қайда? Ай, келісімен ұстықтай, сорпа келіңдер деп едім ғой. Қылыш келдіңдер, көрдіңді, қасымай, біздің тұқымнан алмай. Ия, менің немерім. Адам дүздік түрме, айтшы Қылыш не болды? Айтсайшы, не жаңалық болған? Өй, Асқарта, қалайсың ғай? Әй, жаңын сон, амасың ғай? Ассалам Жүр, чайшы. Рахмет, жүр. Сұрсы емес осының бар ғой ше. Барды бар, жоқты жоқ деп айтпайма, мұнт-мұнт етіп тұр, сүмірейіп. Ана жақтан анау сорпа сұрап, берш кесені. Айсара, айсара деп. Мен сорпа бермесем өледі ау деймін. Айсара, айсара деп, атыңды өзгертем ау деймін осы. Айсара! Апарамын сорпаны қазір. Балқия, сен де апарып берес алмайсың ба? Айсара деген дауыз жақсы көресің ба? Қасым ата той қашан? Не той, қай той? Өз сіздің үйлену тойыңызды айтамын да? Тоқтай, тоқтай тұрыңыздар. Қандай той? Мен бір жаңалықтан құрғақ қойдым ба? Өш, сен де айтам. Қарсы айғанда үйленгенім қайсыз қаным? Онда тұрған несі бар ата? Жұрттан кемсіз ба, айшы Қылыш? Ата, жұрттан кемсіз ба? Енді
қайдан білесіз сатып? Жақсы иіс деген сияқты. 70 пай мен 80 пайдан жақты бар бұл деген, а? 70 пайым бірінші келе ме? Жоқ әлде ажалым бірінші келе ме десейші. Ауылға жетпейді ғой. Алғаш қалаға барғанда өліп қалам ба деп қорқам. Оттың астын басып келейін. Қаланың несін айтасың, шіркін? Ауылға еш нәрсе жетпейді ғой. Не болды? Тұр шында. Не болды, сен тағайындады ма? Қайда? Директорлыққа. Қандай директорлыққа? Е, ауру мектептің директорлығына. Басара, соны дәл қазір бір маңызды ма саған? Маңызды? Я жоқ деп айта салмайсың ба? Жоқ деп айтсам не болады? Ке десемші? Қылыш! Әй? Тапатын түсті, оңа шыланып екеуін естеп тұрсың ғай? Айсара, дастырханың дұрысты. Қылыш, мен бәрі бір біліп алам, түсіндің ба? Біліп алсын, біліп ал.